Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وسلم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Shadaqallahu al-azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, khususnya nikmat sehat wal afiat, sehingga alhamdulillah pada siang hari ini kita masih diberikan nikmat untuk bisa melaksanakan serangkaian ibadah sholat Jumat. Salawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa terlimpah curahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, juga pada para sahabatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tak lupa khatib berwasiat agar kita semua senantiasa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita dengan ketakwaan yang sebenar-benarnya, yaitu menjauhi larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, menjalankan seluruh perintah yang sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tepat pada hari ini Jumat itu sudah menunjukkan tanggal 9 Zulqa'dah. Itu artinya kita kurang lebih sudah 1 bulan berlalu melewati atau meninggalkan bulan suci Ramadan, yang mana kita kenal bulan tersebut adalah bulan diturunkannya Al-Quran atau bulannya Al-Quran. Kita seluruh kaum muslimin berlomba-lomba membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, mempelajari Al-Quran, mulai dari pagi, siang, sore, malam, bahkan di 10 hari terakhir kita itikaf di masjid, menghidupkan masjid, beritikaf, berikhtiar menjemput malam Lailatul Qadar, diantaranya dengan membaca Al-Quran. Pertanyaannya adalah, setelah sebulan berlalu ini, masihkah kita semangat untuk mempelajari Al-Quran? Masihkah kita semangat membaca Al-Quran? Mungkin di bulan suci Ramadan kita dapat sehari 2 juz. Pertanyaannya, masihkah bisa hari ini kita membaca Al-Quran sebanyak itu? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Syekh Muhammad Ali As-Sabuni dalam kitab At-Tibyan fi Ulumil Quran mengutip ucapan Imam Ibnu Taimiyah perihal kewajiban seorang muslim terhadap Al-Quran. Imam Ibnu Taimiyah berkata, barang siapa tidak membaca Al-Quran maka ia telah meninggalkan Al-Quran. Kemudian barang siapa membaca Al-Quran namun tidak merenungi kandungan-kandungan maknanya, berarti ia juga telah meninggalkan Al-Quran. Dan barang siapa yang membaca Al-Quran serta merenungi Al-Quran namun dia tidak mengamalkan isinya, maka itu juga termasuk sudah meninggalkan Al-Quran. Ucapan tersebut mengajak kita untuk serius menjadikan Al-Quran sebagai pegangan kehidupan dalam segala hal.
Al-Quran tidak boleh kita lepas, Al-Quran tidak boleh kita tinggalkan, Al-Quran tidak boleh kita kenal hanya di bulan suci Ramadan saja, tapi di 11 bulan berikutnya juga kita harus tetap mengenal Al-Quran, kita harus tetap membaca Al-Quran, kita harus tetap merenungi Al-Quran, dan kita harus tetap berpegang teguh untuk senantiasa mengamalkan isi kandungan daripada Al-Quran. Kesimpulannya adalah dari ungkapan tersebut ada 3 hal yang harus kita garis bawahi. Yang pertama, membaca Al-Quran. Yang kedua, memahami atau merenungi isi kandungan Al-Quran. Kemudian yang ketiga adalah mengamalkan Al-Quran. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, poin yang pertama adalah membaca Al-Quran. Tentu sangat sukar dipahami jika saat ini masih ada di antara kaum muslimin yang masih enggan untuk belajar membaca Al-Quran, masih enggan untuk datang ke majelis mempelajari Al-Quran, yang belum mampu membaca Al-Quran. Karena apa? Seperti yang kita ketahui, banyak di lingkungan kita guru-guru Al-Quran, bahkan banyak ustadz yang membuka majelis di rumahnya untuk senantiasa mengajarkan Al-Quran. Imam An-Nawawi mengatakan membaca Al-Quran itu lebih utama daripada membaca tasbih, takbir, dan zikir-zikir lainnya. Pendapat ini selaras dengan bunyi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlul kalamillahi ala sairil kalam kafadlillahi ala khalqi. Keutamaan firman Allah atas seluruh kalam seperti keutamaan wujud Allah Subhanahu wa taala dibandingkan makhluknya. Hadis riwayat Darimi. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asyri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Siapa yang membaca satu huruf dari Al-Quran, maka baginya satu kebaikan, dan kebaikan itu akan dilipat gandakan 10 kali. Aku tidak mengatakan bahwa alif lam mim itu satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Seperti yang sering disampaikan oleh guru kita, bahwasanya satu ayat daripada Al-Quran bahkan lebih baik daripada sholat sunnah 100 rakaat. Bagaimana kita tertarik? Bagaimana kita tidak tertarik untuk senantiasa membaca Al-Quran, sedangkan pahalanya begitu sangat amat besar. Man qara'a Al-Quran wa amila bima fih albisa walidahu tajan yaumal qiyamah dawahu ahsanu min dawi syamsi fi buyutid dunya law kanat fikum fama dhannukum billadhi amila bihadha. Siapa yang membaca Al-Quran dan mengamalkan apa yang terdapat di dalamnya, maka pada hari kiamat nanti kedua orang tuanya akan dipakaikan mahkota yang cahayanya lebih indah, cahayanya lebih terang daripada cahaya matahari yang menyinari rumah-rumah kita. Kalau hal itu terjadi pada diri kita, bagaimana halnya dengan yang mengerjakannya? Masya Allah, sangat amat besar sekali pahala membaca Al-Quran, apalagi mempelajari Al-Quran. Seperti yang kita ketahui, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik manusia adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Marilah kita belajar Al-Quran, belajar memahami Al-Quran, juga berniat untuk senantiasa mengamalkan Al-Quran tersebut. Kemudian ma'asyiral muslimin rahimakumullah, poin yang kedua yaitu adalah merenungi makna dan isi kandungan daripada Al-Quran. Saat kita telah mampu membaca Al-Quran, maka di tingkat selanjutnya adalah memahami dengan sebaik-baiknya. Upaya memahami ini sangat begitu penting, sangat begitu amat penting ditekankan supaya Al-Quran itu menjadi sumber utama dalam mengambil setiap kebijakan, mengambil setiap keputusan di setiap langkah hidup yang kita jalani. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am 'ala qulubin aqfalha. Maka apakah mereka tidak memperhatikan Al-Quran, ataukah hati mereka terkunci? Quran surah Muhammad ayat 24. Ayat ini menjadi sebuah sindiran kepada kita. Apakah hati kita ini telah begitu kotor, hati kita itu sudah tertutup oleh dosa, oleh kepongahan, sehingga kita enggan membaca Al-Quran, sehingga kita enggan mempelajari Al-Quran, sehingga kita enggan untuk mengamalkan isi kandungan dari Al-Quran. Dengan merenunginya, kita dapat mengenal kebenaran, lalu kita ikuti dan mengetahui kebatilan, lantas menjauhi kebatilan tersebut.
Dengan memahami Al-Quran kita dapat mengetahui makna kesesatan, makna kebatilan dan petunjuk yang benar. Jemaah salat Jumat rahimakumullah, poin yang ketiga adalah mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari isi kandungan Al-Quran. Belum cukup kemampuan memahami tanpa dibarengi dengan sebuah pengamalan. Sebagaimana kitab Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Quran wajib diamalkan di setiap rumah, kantor, tempat, dan dimanapun kita berada, maka kita wajib untuk senantiasa mengamalkan Al-Quran. Kita harus berusaha, berniat untuk mengamalkan ajaran dan hukumnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a al-Qur'an yawma bihi ana al-laili wan nahar yuhillu halalahu wa yuharrimu haramahu harramallahu lahmuhu wa damahu 'alan nar wa ja'alahu rafiqas safaratil kiram al-bararati hatta idza kana yaumal qiyamah kana al-Qur'ana lahu hujjah." Siapa yang membaca Al-Quran di mana ia membacanya pada waktu sholat di tengah malam dan siang hari, ia menghalalkan yang halalnya dan mengharamkan yang haramnya, maka Allah haramkan daging dan darahnya terkena api neraka serta menjadikannya teman pendamping para malaikat yang mulia dan baik. Kelak pada hari kiamat Al-Quran akan menjadi sebuah hujah atau pembela untuknya. Hadis riwayat Tabrani. Pertanyaannya adalah, sekarang kapan kita akan mengamalkan Al-Quran jika kita tidak memahami isi kandungan Al-Quran? Kapan kita akan memahami Al-Quran jika kita tidak bisa membaca Al-Quran? Oleh karenanya, mari kita senantiasa belajar agar bisa membaca Al-Quran. Mari kita belajar agar kita bisa mampu memahami Al-Quran. Dengan maksud dan tujuan, niatkan kita agar bisa mengamalkan isi kandungan daripada Al-Quran tersebut. Mudah-mudahan Allah senantiasa mengistiqomahkan kita agar senantiasa terus dekat dengan Al-Quran, terus mau belajar Al-Quran, terus mau memahami isi kandungan Al-Quran, dan terus mau mengamalkan Al-Quran. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha ta'ala wa dharul fawahisha ma dhahara wa ma batan وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثني بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذاب وسائر الأسقام ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولا تذكروا الله أكبر أقيموا الصلاة